Wá iye orí èjì àti ìlàrin pínpín pẹ̀lú ẹ̀ta ìlàje. Ìyanjú: nígbà tó jẹ́ pé nọ́mbà àdàpọ̀ nìyí, ẹ jẹ́ ká yí padà sí ìdá ìbójúmu. Èjì lọ́nà ẹ̀rin ẹ̀jọ, ẹ̀jọ àròpọ̀ ní ẹ̀sán, ìdí nìyí tí a fi rí ẹ̀sán lórí ẹ̀rin. Wàyí tí a bá fẹ́ pín pẹ̀lú ìdá, a máa yí àmì pínpín yìí padà sí àmì lílọ́po. Lẹ́yìn tá bá ṣe léyìí, a máa ṣe ìdoríkọ̀dí ìdá náà. Ìdoríkọ̀dí ẹ̀ta lórí èje ni èje lórí ẹ̀ta. Ìdí nìyí tí a fi wá rí ẹ̀sán lórí ẹ̀rin lọ́nà èje lórí ẹ̀ta. Ẹ̀sán lọ́nà èje, gbogbo ẹ̀ lórí ẹ̀rin lọ́nà ẹ̀ta. Ìyẹn ni pé a fi òkè lọ́pọ̀ òkè, a fi ìsàlẹ̀ lọ́pọ̀ ìsàlẹ̀. Ẹ̀ta níbí ení, ẹ̀ta nínú ẹ̀sán, ẹ̀ta. Ó wá kù ẹ̀ta lọ́nà èje lórí ẹ̀rin lọ́nà ení. Ẹ̀ta lọ́nà èje dọ́gba sí ogún ení, ẹ̀rin lọ́nà ení dọ́gba sí ẹ̀rin. Ẹ̀rin mélòó nínú ogún ení? Àrún. Ṣẹ́kù ení, nítorí náà ìdáhùn wa ni àrún àti ìlàrin, tàbí ká sọ pé àrún àti ení lórí ẹ̀rin.